Auxiliary Center swnamnani bagwi tini May talni 19 salmari Kraksalo samono RD block tala rina nangkha. Block Development Officer je kok rimani kok narwkya wngma bai 14 bisini borokrok khadulaiwi samono RD block ni Block Development Officer ni habanok tala riwi khaduma phunuklaikha. Lukurokni khugo kaisano swngmung achaijak, saboni kok bai, saboni chukli bai kok rimani kok narwkjakya wngna kwlai. Habanokni Block Development Officer tei SDM phaiwi borokni sanmungno khwnawi gosiwi naharjakya sak tala khachimani no rosaya phiyokya hwnwi sakha khadulaijak lukurok. অঠাইশে আমরা 2016 ni VC election, যে 2016 VC ইলেকশনের রোল দিয়া, মানে আমাদের প্রত্যেকটি ভিসিতে সেম, সেইভাবে ভিসি ইলেকশন করার জন্য আমরা বিডিও মহোদয়ের কাছে বারে বারে ক্লেম অবজেকশন করছি। করার পরে সর্বদলীয় বৈঠকের পরে করাইব, এই আশ্বাস দেওয়ার পরে আজকে হঠাৎ করে ফাইনাল লিস্ট বাইর করছে, কিন্তু আমরার কথার কথা কোনো কাজের কাজ হয়েছে না। কিন্তু আজকেও আমরা ব্লকে আইতে বাধ্য। ছয়টা ভিসি আমরা, ছয়টা ভিসি আছে এই সামনে আরডি ব্লকের মধ্যে, 14টা ভিসির মধ্যে ছয়টা ভিসি, ছয়টা ভিসি একদম দুর্গম এলাকা। ওই জায়গাতে পাবলিকের স্বার্থে আমরা যে ইলেকশনগুলা প্রত্যেকবারের ন্যায় এইবারেও পাবলিকের স্বার্থে আমরা করতে চাই। এটাই বিডিও সাহেব ওখানে রাজি না, চূড়ান্ত আপনার আর চূড়ান্ত তালিকা বের করে লাইছেন এবং পোলিং স্টেশন ধার্য করা হয়েছে, কিন্তু এখানে আমরা অক্সিলারি সেন্টার বলতে কোনো করা হয়েছে না। তার জন্য আমাদের আজকে এই ব্লকে এসে ব্লক তালা দেওয়া। আগে কোন জায়গাত অক্সিলারি সেন্টার আসলো? 5 কিলো তো পূর্ব গোবিন্দবাড়ি, পশ্চিম গোবিন্দবাড়ি, 5 কিলো খাকসাং কামিতে, খাকসাং কামিতে কোনো পোলিং স্টেশন ছিল না। 2006 সালে রিগ্রুপিং হয়ে ওখানে বসবাস করার পরে ওখানে অক্সিলারি সেন্টার বানানি হয়েছে। কিন্তু এখনে ভিসি ইলেকশনের ক্ষেত্রে আলাদাভাবে করা হয়েছে। ভিসি ইলেকশনে যার যে পঞ্চায়েতে যাইতে হইব বা যার যে পঞ্চায়েতে গিয়ে ভোটদান করতে হইব। কিন্তু আমরা দেখতে পাই, থালছড়া গোবিন্দবাড়ি গত কিছুদিনের আগে, 17 তারিখে গত কিছুদিনের আগে প্রাকৃতিক দুর্যোগের কারণে এখানে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া বহুত মানুষ মারা গেছে, কিন্তু মারা যাওয়ার পরে সরকারের কোনো হেলদোলই নেই। কিন্তু ওখানে আরবার আমাদের ভিসি ইলেকশন প্রত্যেকটি পঞ্চায়েতে গিয়ে এই ভিসি ইলেকশন দেবেন, তে গাড়ি ঘোড়ার অসুবিধা আছে পশ্চিম গোবিন্দবাড়ি, পূর্ব গোবিন্দবাড়িতে, এমনকি আমরা থালছড়া, নাটিনমনু, হারিয়ামণি, রোয়াজাপাড়াতে, হারিয়ামণি, রোয়াজাপাড়া সামনের থেকে প্রায় 45 কিলোমিটার দূরত্ব। তে যারা যুবক আছে, যুবক স্থানের যারা, তারা তো ভোটদান করতে পারবে, কিন্তু যারা বুড়া বুড়ি, ওখানে বয়স্ক যারা আছে, তাদের ক্ষেত্রে এই ভোট দেওয়াটা সম্ভব না। তার জন্য ওই তাদের স্বার্থে, তাদের ভোটদানের স্বার্থে আমরা আজকে এই ব্লকে block deputation. Tini o bo bo demand no twiwi no tini o block o tala rina nangkha. Tini ni block o tala rimani kok khai chwng dirghodin regrouping poribar rok center ni borok rok. Abo hai khe jara ugroponthi ni totporota khe khama phainai 2000 son go ek dui ma khato borok rok. Thaka thang bo romya no chini Longtrai Bill ni SDM Uttom Kumar Chakma bai chwng alochona khaiwi, DM bai alochona khaiwi, abo bai salaiwi, aro Khaksang kami regrouping ekta auxiliary center karini bagwi chwng Purbo Gobindobari, Poschim Gobindobari, Natin Munu, Purbo Malidor, Poschim Malidor, Rajdor, ei soita gaon sobhago 2300 voter tongo aro. Somosto auxiliary center. Sei borokno BDO mohasoi goto bar 2016 o se protekti gaon sobhano auxiliary center khe bo rwjak, rwgwi chwng aro shanti sampriti khe wngwi kaham ma wngkha. Tabuk khai, tabukni je bortomani BDO, Election Commission bai sajak sajiya saimiya, bo bru bai sajak, bo tang sakha auxiliary center wngya. Chwng sakha auxiliary center ma khainai. Abo bai all political party no bo meeting ringwi haiphu raji wngjak somosto sui sakor khailaijak. Takhai abar auxiliary center wngliya, thung jani jani VC o ma thana, jani jani ponchayat thang vote ma rwnai hinse abar Bidyut saklai tongkha. Bini bagwi chwng tini block no tala rwgo, tar sarabo soita auxiliary center no, ekta center Nathimunu Gausabha 4 number ward ni Sairungni Ruwaja para no auxiliary center karingjak, baki khe karingya tabuk Bidyut rwgo. Chwng naio 2016 o jebaba hai khe chwng Shanti Somriti vote wng auxiliary center bai tabukbo jonogon saka thangrwi maya. Gorjon basa thangya, 57 kilometer, Hairamudi o thangya, Tarna Kumar o thangya, se borokni abar Shanti Somriti khaio, aro burni bagwi Bidyut thangya, abedon khaijak, chwng claim bo khaijak, bar bar claim khaijak, political tei tin char bar achukjak, tabuk banaya, kintu Hairamudi khe bo alada babe gari no kha ordinary center, haini bagwi chwng tongbo ma rwnai hinwi, tini Bidyut thangya chwng claim bo khaikha, block bo tala rwkha. Chwngno bono rwkha, chwng ai kheno chini abo khaiya, dabi khaiya. Chwng bo block rwnai. Hinkhe norok tinini je block tala rimung bwswk jora tongnai? Chwng jotodin chini returning officer othoba Dhalai jelani DM, SDM phaiye chwngno kisa somoi sima rwgwi, riha rwgwi santona khibikha, aswk bai tongna haiya khe chwng chini ordinary center no mankha hin sakhai, soi sakha rwui kalangkhai, chwng akha rwui yaka thangnai, haiya khe thangya. Koitan simi norok oro phaiye block tala rilai phai? Phaimani tini chwng 2ta jorani phaiye, aro abo wngkha, alochona khaikha. Block ni je officer rok bai alochona khaimani, khe mana mani wnglaiya ni bagwi, video khe kwrwi, khai borok khai de thangkha saimanya, chwng tabuk chini suraha dabi naio, chini ordinary center pasta no chwng mankha, tabuk no khulok mankha. Bo block mo? Mo Somnu block, Somnu RD block. Tini o norok ki party ni hoite de phaiye o andolon khaipai na public hoite phaiye? Na, chwng oro chwng party kono political party kwrwi. Aro khaikha somosto voter, voter odhikar, boyoso 50 bosor, 60 bosor, 70 bosor bura, bo thang vote romya ni bagwi, aro khe shanti khe vote rwna bagwi, somosto borok bagwi jonogon twi chwng aro abo twi khaio. Chini ordinary center mangthoi. Hambai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে।